Horas madihita akadamang duk dainang na hinaholonga di bagasa Tuhata Yesus Kristus tapasada rohatta duk pikiratta martanya kita. Dameni di bata sian saluh na roha. Imana mangaramoti ate-ate roha duk pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Amanginang hata ni debata nasa ortuhita dienek may san buku panurirang Jeremia biddu 34 mamuka mesya na 12 maso sa tua ya 16 odo hata ni Tuhan. Alaniro muse mahata ni Jehovah tu si Jeremia ninna do. Songonodo hata ni Jehovah debata ni Israel nunga ama bain sada parpadanan tua pumuna. Ujuau manogihon na sida ruar sentano Mesir. Sien bagas pangadopan songonon. Ganup pa pitu taoton ikon ganup pamu paluah dongan na marga Heber. Na manggadison diri na tuho. Ikon 6 tahun liling na pangulahon na ho. Dungi paluamu boti ibana sian labungmu. Hapedang ditangion opumuna au. Jaladang ditarehon pinggolna. Alay nunga muba yang ngorohamuna sadarion. Jalanunga dibain hamu nasitong dirohakku. Naung dititik ko kamu haluaun ganup tudongan na. Jalanang dibaik kamu parpadana di julokku. Di bagasan bagas natargoar tuguarhu. Alai nunga hosing muserohamuna. Gabidiramuni hamu guarhu. Jalamulak dibuak kamu ganup naposona bawa do naposona boru-boru. Akan naung pinalua muna buti marguru toruhana sida. Gabi marhata ikok kamu tunasida. Sumuang gabi naposomuna bawa dohok paropuan muse ido yang gusahana. Amanginang nanolonga di bagasa Tuhata Yesus Kristus parjolo sahali donon nami matuhita saluhna salam kemerdekaan otomatis amanginang namarningot tita nunga 80 tahun Indonesia merdeka gabisa dan negara na berdaulat nasasitong na dang adong beima sadabang sunabu mengintervensi kita. Negara na berdaulat, negara na merdeka, negara nasasitong na mabatua, manang mabuat tua ke masyarakat na. Alai molo hupayuti hutami di jama sisonarion dung 80 tahun Indonesia merdeka gudang dope masa parhatobano di zaman modern. Gudang dope masa na saling mangoto-otoy. Gudang dope masa na saling mamusa. Tabereng maamanginang di negara taon. Bahkan kemerdekaan asa bebas beribadah pe tumasa bakol dope hitahilala. Di tahun 2025 secara khusus adong do piga-piga kasus-kasus intoleran na terjadi di negara ta. Sahuna parpudi di Padang. Nasaluhne pataridakon dan secara mutlak dope saluhutna masyarakat di Indonesia on maperhatutu kemerdekaan ni manang mangaleur kemerdekaan ni tuak kadungan. Mulak maju kita tuhata dia pala partikya no. Dung 400 tahun bangsa Israel merdeka. Sian parhatobanon ni Mesir. Dung ditogu debatana sida mulak. Dipangidoh debatado
asa hok nasida di padan ni debata. Jala marpada dunang bangsoy ikom mangoloy sa luhna pabahenan ni debata. Alay realita na dang diulahon nasida si songoni. Gudang do parhatubanon na masa. Hape amang inang adung do sa sitong na tulu pesta na bulo di tonga-tonga ni hala Israel na marningot na sida haluaon na binahin ni debata tu na sida. Na parjolo mai jujok mai dokko ni ma pesta sabat manang tahun sabat. Na padua mai ima tahun jobel. Na patuluhom may pesta Paskah. Di bagasan pesta sabat, adong no dibain ruhuna. Na onom tao do buy na sida, maparhatuban dungan na. Ale molo tao papituhon, iko palo dinasida do na sa hatuban secara khusus hala Heber, sa horong na. Alay dang dipamasa, bangso ni dibatay. Dang diulaw na siday. Dang dioloy na sida. Hata ng pinajongjong ni nasida. Tu debata. Ido ubahen. Ro debata mamisang nasida. Ido ubahen ro debata paingot to nasida. Ido ubahen ro ima debata. Asa unang diulaw nasida akan amaralo tulong mo ni rohani debata. Alini amang inang, adong piga-piga hal sa sitong na. Nagabe parsiajaran na arga, siya turpu jamitata, dia pala partikeno. Na parjulos sa hali, iko sadar do ima bangsoy suang songon iknakita. Haluaw ni, nung nga dileho debata, jala silew ni debata sa bingdoy. Haluaw ni bangso Israel sentano Mesir debatado mga lehon. Jala haluaw na tajalo di tonga-tonga ni parngoluon debatado na mga lehon di bagasan Yesus Kristus. Kristus do na paluaw kita debatado na paluan Israel. Dada ala burju ni nasida manang dada ala ni burjuta. Alay tung holong ni rohan ni debata sa bingdo. Na mabay kita maluwas siya dosa. Ala ni holong ni roha sa bingdo na mabay kita dise sa Kristus dosata. Nah, ala naong dise sa Kristus do dosata nung nga di palua kita sen gonggoman ni dosay ikon ni matay ngo ma basa-basa ni debata na tung masay uli si tutu di tonga-tonga ni ngoluta. Napaduan amang inang, marhita-hita jami tao sa sitong na, nang di paingot tuhit na ganuk marsada-sada. Ulaw ni Jolma, nang pinaluan ni debata. Ulaw ni Jolma yang sudah dimerdekakan oleh Tuhan. Maka sesungguhnya, dia juga harus memerdekakan orang lain. Dia seplopat ganu papitu tauton iko ganu pamu paluang dengan na marga Heber nang manggadis sendiri na tuho. Singo-singo doi di pasahat ima debata tu bangsoy. Jelak kita pesongon dua manginang. Siapapun di antara kita na tumangion hata ni debata dia pala partikenon. Sadari hamu nama amanginang ta sadari maganuk marsada-sada. Nunga di palua Yesus Kristus sita di sesa dosata jala di pangido debata na kita pe iko palua dongata. Jadi kita tidak lagi membodoh-bodohin memperbudak kawan kita, tapi inilah waktunya kita menjadi pembebas bagi orang lain. Bebaskan orang lain dari keterkungkungannya.
Bebaskan orang lain dari segala pola pikir yang tidak baik. Dipalua debata hita di bagasan Yesus Kristus. Asana kita pe paluahon ima aka dungata. Napatuluhon amanginang ikur raju mata do ganuk marsada-sada. Ala naung dipalua debata hita berarti hita bega bipalua dungata. Napatuluhon ikut sadarata do dang ditulupi debata ima keperbudakan. Amanginang disuguh debata hadui. Alana gudang no sonar hela Kristen. Adong pembantu rumah tanggana. Alinang dilihat gajina. Adong nakarejo tu ibana ale di oto-otoi. Dang dilihat gajina. Ini bentuk-bentuk perbudakan, mencari-cari alasan do kena asing. Jala moranong do pehita na manangin hata ni debataon. Na olo do pe memperbudak akadongan na olo do pe mangototoy ak kahumaliang na bertobat. Tidak diinginkan oleh Tuhan semuanya itu. Tapa ubah. Dang di halomo debatai. Sotungga berori mas ni debata. Tuhita. Makana di do ima di bagasan saplonomi. Alai nunga hosing musero hamuna. Gabe diramuni hamuna guarku. Unang taramuni guar ni debata. Unang taramuni haluan na pinatupan Yesus Kristus. Jangan sampai ada orang mengatakan kepada kita percuma Kristen. Percuma marminggu, percuma si tua. Percuma padita. Percuma ulang namartanya. Molo pola adong na madok songon itu hita. Berarti naung taramuni do ima guar di debata. Unang taramuni amanginang. Nah, gabe jolma na merdeka di bagasan debata. Ikon totong ma ibana mangulahon akan nature hobar tulomone rohani debata. Na parpudi sahali amanginang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Adong may masada carita nami. Adong ma profesor-profesor di Amerika Serikat di benasida masada penelitian taringot ima perilaku ni monyet. Di sadatiki diurung nasida ma 2 ekor monyet. Iban nasida ma di hurunganon alana balgado hurunganon sadati yang natibu jala digijang ni tiangon digatukun nasida ma pisang. Ditik kemarlujong monyeton na 2 on neng memanjat pisangon disemprot nasida ma aek asunang berhasil. Terus ma songoni dipatupan nasida gagal ma ima monyet na 2 on. Di pamasuk nasida ma musenang ima sekor na monyet. Jala dung dibereng monyet na baruon pisangi tur merlujung may mana neng maraha pisangon. Alero ima monyet na 2 nai diurai unang ina. Dan berani be monyeton. Di pamasuk ma muse nang ima sadanay monyet muse. Jala dung masuk monyet na paupat tonon tur neng berusaha may mana marahay ma pisangon. Alero na tulu monyeton manguray tong unang ano madabu ho nunga ho coba hami do kana asing. Tang berani tong. Romay ma monyet na palimaho di pamasuk ma musenam. Diuren opak monyet to do sa sitong na. Ale ahama na masadang peduli monyet ima na palimahonon. Naik terus si mana. Ujung na budi dapo imana pisangi delangi mana. Ado amanginang nagabe ipolana tuhita.
Na perjulu sahali. Jod do karakter ni hita jolma songon ni monyet na perjulu do na padua honon. Kulang dicoba satokin. Gagal. Menyerah. Dan berani be. Balu arong do musay hita karakter ta. Songon monyet na patuluhod do na papaton. Nang mencoba, ale dung ibarat na do madokon, unang pola no gagal ho. Lokas mahulak kami na gagal. Ujun na nang ulang mencoba. Ale monyet na palimaho no. Imana dang terpengaruh do kena asing. Dicoba imana. Ujung na berhasil. Nah kita pe amanginang nang dipalua ima Yesus Kristus ikosongon karakter na palimahonido selalu mencoba. Orang yang merdeka di dalam Kristus, dia mencoba hal-hal yang baru untuk kebaikan. Dia tidak mau lagi diperbudak orang lain, dia tidak mau dikungkung orang lain, dan dia tidak mau memperbudak orang lain. Nah, ale anggo monyet na parjulu padua patoluhon. Mereka diperbudak situasi. Mereka diperbudak orang lain. Monyet pertama, yang kedua dia memperbudak monyet ketiga dan keempat. Sehingga apa? Mereka merasakan penderitaan, mereka juga membuat orang lain supaya gagal. Tapi di dalam Kristus tidak demikian. Hal ini tak ingat mamanginang. Jolma naung dipalua, naung dimerdekaan Kristus. Dia mencoba segala sesuatu untuk kebaikan. Dia tidak mau memperbudak orang lain. Dan dia melepaskan dirinya dari sifat-sifat memperbudak. Dipalua dirina sianaka humaliang. Dipalua dirina sianaka hagiu naka pardagingon. Dipalua dirina sianaka dosa. Ujungna ujungna berhasil ibana. Nah kita pemanginang. Kalau kita mau mencoba sebagai orang-orang merdeka di dalam kehidupan ini, segala sesuatu yang sesuai dengan kehendak Tuhan, maka yakinlah engkau akan berhasil di dalam kehidupanmu. Amin. Martangya kita. Muliate pasa ruanami tuho debatan nami. Taruli hami Tuhan marhite hiti hatam. Di paposoro hanami. Gabijol mana merdeka kami, ikut kami pe Tuhan memerdekakan akadungan nami. Muliate Tuhan nami, di bagasan Yesus Kristus martangnya kami Tuhan. Amin. Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu jala mangaramoti.